langga. Sakto, nang inahanglang ko manghugas plato sa mua. Uy, ka-sexy yan nila eh. Pangalan? Gwendilo. Masa pangalan? Gwendilo. Gwendilo. Ha, sura spell oy. Spell Gwendilo. Iday na lang para dali. Alright. Napakasimple lang ating palaro ha. Gagayahin niyo lang girl version to. Ha? Na pinasikat na sa'yo ni Elias. Alright? Sige. Sa una, ikaw na lang. Hangak. Dili, usa-usa lang. Sige, kanina ka eyeglass. Ma'am, since upat imong mata, ikay una. Halika ma'am. DJ, same. Here we go. Nice to meet you. Shout out sa Tanang Runner! Sige. Ready? Contestant number 1, music! Nag-enjoy si Sir Mark Anthony Bautista. Naglibog ko kung nasayo siya o nanot ko. Okay. Langga, ikaw na sign. Sige. Ready na ka? Okay, contestant number 2! Energy, energy! Langga! Daily Club Habana, ha? Ang usa, murag mananambal. Kani, murag naras disco. Langga, ikaw na put. Off shoulder, girl. Sige. DJ Music! Ano naman to? Iputol naman mo. Okay na to. Okay ka na, put. Uso na gini mga short ta inani, no? Sige. Taga chance. Music!